Chao, Ainhoa. El día de hoy traje una invitada muy especial llamada Dominic. Entonces, el día de hoy vamos a grabar con ella un video llamado Slime Sorpresa, como ya vieron por el título, pero se los recuerdo. Entonces, Dominic, ¿tienes alguna idea de cómo va a ser este video? Va a haber dos fundas. Una tiene un ingrediente, una tiene otro. Hacemos piedra, papel o tijera para definir el orden del resto. Entonces, digamos que yo gano, yo elijo si yo cambio mi funda con la tuya o si me quedo la mía. La siguiente ronda te toca a ti elegir y vamos a ir haciendo así. No te entendí ni... Y a una de nosotras nos quedamos sin activador, así que a ver a quién le toca. ¿Estás preparada? Sí. Tengo miedo. Hasta trajo un polocher corto. No sé por qué trajiste blanco, pero a la idea. ¡Se me ensucia! A la cuenta de 3 va a venir la magia de producción. En 3, 2, 1. Una prueba de COVID, espérate. Piedra, papel o tijera. Piedra, papel o tijera. Te gané. Ahí están las dos fundas. Yo quiero quedármela. Ya, sí me conoce. Yo estoy haciendo morado. Un momento, déjame buscar. Pero yo tengo una igualita a esta azul. Déjame gastármela aquí. Prendió. Sí, espérate. Lo va a poner, pero es que no sé si no me va a dejar poner. Déjame ver. Ah, no, a ver. No. Ok. Bien. Entonces, ¿tú quieres cambiar o te lo quieres quedar? Tú no puedes ver la tuya. Cambia. Pero me tocó algo buenísimo. De la banda. Yo quería eso porque queda perfecto con mi slime. Va a valer más rico el mío. ¿Qué? ¿Qué? Bueno, yo tengo olores también. Ega, es el olor que tiene Ega. Vaya, no encuentro fallas en su lógica. Todavía huele a espuma. Lógicamente, yo te dije que no le eché mucha. Pues tú me dijiste, te pregunté ya y no, tú me dijiste que sí. Todo lo que, o sea, yo tengo shaving cream en mi casa, yo tengo olor en mi casa, yo tengo de la EGA en mi casa, yo tengo de esto en mi casa, todo lo que producción está trayendo, la mayoría está en mi casa, pero ellos Todavía huele salieron a espuma. comprarlo. ¡Ay, no me duele! ¡Me quema! ¡Me lastima! Entonces, Dominic, ¿puedes ver tu funda? Ya, Sí, ya. yo quiero cambiar. Quiero cambiar. A ver, ¡Qué suerte! Dios. ¿en serio? ¡Sí, ¿Algo suerte! malo? ¡Oh! ¡Más brillo! Sí. ¿Y a ti te tocó? Más blanco. Tu slime es blanco. Tienes que aceptarlo. El universo dijo el slime de Dominic es blanco. Pero a mí no me conviene porque el mío es transparente. No puedo. Yo te diera, pero no puedo. Me gustó, Dios. Puedo ver yo esta ropa. Ok. Te elige, ¿tú quieres cambiar o quedarte? Tú hubieras tenido mucha suerte. Man. ¡Oh, te tocó Ega! Uy, su activador. ¡Su activador! Mi momento ha llegado. Ni tiene Ega y ya te tocó el activador. Oye, que no te recomiendo que no le pongas porque eso tiene mucho. No, es que hay que color, ponerlo Ainhoa. sí o sí. Ainhoa. La siguiente ronda pongan alguna funda Ega blanca si hay, please. Dominic, ¿te acuerdas del trato que hicimos? No lo sé, tú dime. Después en el chat de people de YouTube van a decir, pero es justo. Así es una diferente textura como el chile activador. ¿En serio? De palillo. Yo quiero cambiar. Yo te odio, güey. ¿Qué quiero cambiar? Ay, Amiguita. ¿qué hay en esa? Más olor te tocó. Bueno, la luz no nos quiso ayudar, entonces nos tuvimos que mover de lado. Entonces por eso es que estamos sin querer. Y cambiamos de sitio. ¿Cuál es esa 6 o 7? Esta la veo yo, ¿verdad? Ve. Me la quedo. ¡Sí! ¡Sí!
¿Qué es eso? ¡Ega! ¡Ay, qué suerte! Tuvimos la 2. Ay, pero volvieron a poner el activador. El mismo activador fue. Me encanta este round. ¡Ah! Se está formando. ¿Se está formando el tuyo? Sí. Mira, ahí no. El mío no. No, mira. Mira. Dariana, ¿podemos volver a usar lo que no tocó antes? Ok. Se quedó aguado. No. Mucha suerte. Cambiar. ¡Ya! ¡Ahí va! ¿Qué fue? ¡Sí, mala! Pero que yo no sé qué yo ¡Mira! hice. ¡Mira! Tú puedes usar estos, son bombón también. Usa los blancos para que te combine. El mío va malísimo. No, la pega no ayuda. Porque el mío ya me está quedando. Está muy líquido todavía. ¿Es verdad un marshmallow? Bueno, a mí me quedó mal mi slime, a Dominic se le está haciendo, como pueden ver. Así que sí, el mío falló, el suyo funcionó. Espero que les haya gustado el video. Si les gustó, den el like, suscríbanse y den esa campanita. Bye, bye. Bye.